University Diphu Campus Student Union ahin pen media akorte atum aphan sitame pini la-an apor keduri angbong sitame nelitum press meet kachopha along nangchetongdun thek apot alanglitum aphan nelitum ahin pen kachoro pajirlo. Alam ke ajat ta ave, sitame pini nelitum press meet kepha nangkok alamthe abang lapulo. Kedamtang arni pen penang an lam amokha Facebook along thekdun longlo. Ma news along sitame thekdun longlo. Je kursenem alam. Amatsi nelitum kachinghon akehai George Timung, non la Karbi Student Association. Alangli isi press meet ingnilo, halaso press meet kangni ajoine alangliphan inut Lesor Engtipi pu APHLC along women wing si keklembom, ahem karkok pusi chini. Alangli George Timung ahokpet alamthe kevan ajoine labangso Lesor Engtipi abang alangliphan pini vansi nangpa-umji pusi kipu. Laso aputhak pusi nelitum Assam University Diphu Campus Student Union, as neli General Secretary lo, Jirsong Timung, nelitum ahin pen asapso ningduk dokok. Langdam sinang, penang an alam dolo, J I Kathar lapen alangli hem asor alam. Pulotangte nelitum kipu kangtung abang lapulo, nelitum non lo charlibom ariso ejang atum. Nelitum non university pen chenglok, Govt College, school charlibom ariso ejang atum. Alangli ke inut manpeng kedo monit. With due respect de, alangliphan neli respect pipik. Lapen neli man pipik alangliphan. Te puvoiphit sitame, neli penang an arni pen langdunlo, ne kaita chofocus dunde, sitame penang an arni ne non arni pen neli langdunlo, ne theklonglo, alangli men, lapen alangli hemsor akur isivet. Te lake choklo ma. Non nelitum kacharlibom ariso ejang atum, alang kopi example si keset kangtunglo. Je kur isivet tame Karbi akhei along cheren me pu tong momo ta alangli paklang pu ma. Langdam sinang, neli a-list longle, amatsi patumi pamuhelang neli sopo ketheklong ta, kaike neli an chofocus dun-e, John Ingti Kathar, lapen alangli hem asor ta be Engtipi si chetok. Ako Engtipi chetok thulelo, phir sitame ako Teronpi ta chetok lang. Pulotangte kosonlo, Karbi atum along ke pilo, piso kur ta larvoi me ma. La nelitum lo charlibom ariso ejang atum pen ta alangliphan arju ingtung. Kopilo, episo entanglo pulotangte pini Timungpi pachetok ta chok ma, ma penap ta Teronpi pachetok ta chok ma, ma kaprek kaprek akur ta pachetok ta choklo. Lasi, nelitum alangliphan kachiningrilo ajatlo. Derchet tahai lang meni alangli, sitame alangli ahin pen isi lam klar chipi pame asonte nelitum non lo charlibom ariso ejang ta manghudundedetji. Non university along, neli non GS chobom. Haladak kaprek kaprek akhei atum nephan arjuju. Dada, apunar logor homasotu same title tu, kiba heri biya koribo pare neki? Neli men netum karjulong ateng pulotangte arjulong, lason ke ave ke pu alamlo. Ma kopilo dak ne answer pidunpo ke. Chetherak duk titi neta. Oh. Kaike ke neli laso apot chinidunde, tame non ma chinidunde, amatsi neli chetherak duklo. Nangkarju abang dolo nephan, kaprek kaprek pen kevang atum. Lalo. Lapen isi alam, nelitum kachinghon George Timung abang, isi press meet ingnilo. Je Karbi Anglong ke kursenem dokoklo pu ajoine alangli isi press meet ingnilo. Halaso press meet kangni along, APHLC ne party alam pudamdede, lapu party, lapu party pudamde. Sitame inut do, inut abangpi do, Lesor Engtipi pu, alangli George Timung aphan lapu-an si kijuno kepulo, je nangliphan pini vansi nangpa-umji pu. Are, George Timung aphan pilo chini ke la. George Timung non present General Secretary dobom, lapen alang ke ex General Secretary lo Assam University Diphu Campus along. Penang an akesung along, student atum akesung, student atum along admission kelongle pen chenglok, komane Dordi pen chenglok. Alangli cherapdunpik, netum ketheklong ateng pulotangte. Are lapuson abangphu aphansi alangli pini pa-umpo he. Nelitum non dobom Student Union budi pen mentuni ta chedon, mentuni ta kroikre. Ako labangso apini pa-um along ke, labangso arloso le kaningje ta kali. Dak komane kethandun do. Komane kethandun pon komatlo pulotangte Kursing Timung. Ne pudakji lake. Kursing Timung si labangso alam alanglitum aphan kethandun. Lapuson le ningjenon, lapu le ningjenon pu. Are, laso non media through pen neli pulo, Nelitum kachinghon George Timung aphan jongsi pini pa-umji pulotangte, pini ban pa-umji pulotangte, nelitum ta Kursing Timung aphan ke pini langpongsi pa-iji nelitum ta, nelitum ahin penta. Pudaklo. Pini langpongsi pa-iji. Nelitum APHLC aphan tangho, komane person atum langsedetli. Ako George Timung kaningje alam ta ahok. Karbi Anglong along methang akur hian che-endet puke. Mentuni nelitum theklongle pinlang. Ho, akehai J I Kathar, alangli IAS kachema batch 1977, 76 lom ni pine, anchi nelitum jonmo ta jonme malangso ahut ke. Seme non abang ke alangli nangpakeng nangji abanglo. Kalima kalang di. Anuttin ta chini nangpo. Ta alangli nangpakeng nangji kalisi, patumi a press media along ta alangli theklong. DNA. DNA le isivetlo pulotangte, osomar la product le nangdolo pulotangte, choklo pusi kipu. Are, nelitum nam huhaklo. Karbi atum along ke kur pho do. Karbi kur pho angbong ke mane tungjang, ejang, lijang. Tungjang hian che-en longji phe. Che-en longle mati. Ma lijang hian che-en longji phe. Che-en longle mati. Lapen isi alam, Karbi atum along methang akur hian ong pu chehang abang dolo ma? Ha? Non na pulotangte akehai abang, akehai J I Kathar abang ke alangli hem asor abang Teron pine thota Ingtipi si chetoklo pulotangte a-ong konatlo. Itum ke nihu e-ong ke dovek nangji Karbi akhei atum ke. Lalo. Lapen isi lalo ho lasi putami. Lesor Ingtipi pu, alangliphan itum isi pungtung. Nangli Karbi akhei along kur sinem along chedondunlo ma? Kachedondun dokoklo ma? Je Karbi atum ta methang hian angbong che-en me chedo me pu nangli kekroidun dolo ma? Je George Timung aphansi nangli pini ban pa-iji puke. Alangli ke Karbi Student Association along General Secretary. Anke ultimately isi alam abang lapulo, nangli hem ta nangli sopo do tahai. Nangli sopo ta kopilo? Alangli ta isi KSA along member lo mathanai pulotangte Karbi lo bo lata. Karbi student lo bo. Di. De, ultimately Karbi Student Association along a member lagi bes tame Karbi lo lata. Pulotangte kopilo ante? Asopo aphanta pini chepa-um bo pehela. George Timung aphan pini pa-um mane nelitum Karbi Lo Charli ariso ejang ariso atum aphan pini nangpa-umlo lake. Lasi alangli laso aputhak ke diya chohangvek nang. Prapjin pen diya chohangvek nangji. Lapen thu neli non pudakji. Kursing Timung dei, Kursing Timung pu abangphu. Alangli si kaprek kaprek alam thanpo, lam kepaningjeje. Neli ta Singhason asor, neli hem ta Disobai. Tovar dum alo neli hem ta. Lapuson apot le nelitum a General Secretary aphan nangpupibomlang. Nangpine pu malang bate di, Kursing Timung ke ne party alam pupe ta Kursing Timung ke mo campaign amalong di Disobai along si Timung arong along ke, Disobai along ke. Hosa si kipulo. Campaign si vanglongle te je lake.